צאם די גמרא דף ע' עמוד א', כמעט אינגאנצן אויבן, תנן, די צווייטע שורה פון אויבן, תנן המבכרת, לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכי' לשלום, מאן בחודש לחספנצה, רבי צבי יהודה פאלמאן לעילוי נשמת טאטע הרב הגאון רבי זייער זישע ברב משה אירי עליו השלום. סאו רב חידוש האט, רב הונא האט נעכטן מחדש געווען פאר אונז, even though א לידה הייסט נאר ווען סגייט ארויס רוב through the canal, לגבי קדושת בכור הייסט עס יציאת רובו דורך די רחם, די פטר רחם, מיט דעם אלעם, די ערשטע מיעוט וואס איז אדורך די רחם פאר זיך אליינס ער האט עס אפגעשניטן, וואלט עס נישט געדארפט ווערן קדוש, פארוואס? ווייל ער האט עס אפגעהאקט, it's disconnected at this point. מיט דעם אלעם, איינמאל ס'גייט ארויס, און ס'גייט ארויס רוב פון די עובר, גייט עס אויפטון למפרע, retroactively גייט עס ווערן קדוש, אפילו די מיעוט וואס ארויס immediately וועט אויך ווערן קדוש בקדושת הבכור. סאו תנן, סאו מ'לערנט אין אונזער משנה, המבכרת. א בהמה וואס גייט האבן די ערשטע קינד, עס קומט נישט אן לייכט, המקשה לילד, עס קומט אן זייער שווער, ער וויל עס גרינגער מאכן, סאו מחתך שניידט ער שטיקער, אבר אבר יעדע שטיקל separately, און משליך לכלבים, ער געבט עס עסן פאר די הינט. ווייל טאמער ס'איז בקדושת הבכור, טאר ער נישט הנאה האבן דערפון, וואלט ער עס נישט געמעגט געבן פאר די הינט. סאו מאי לאו, לכאורה רעדט זיך די משנה, המחתך ער שניידט אראפ די איברים ומניח, ער לייגט עס אראפ אויף די זייט אויפן טיש, און ער ווארט ביז ס'וועט ארויסקומען נאכדעם די rest, און אזוי האט ער געגעבן שטיקל ביי שטיקל געבן פאר די הינט, עס הייסט צאמנעמען די גאנצע בהמה און צוהאקטע פלייש. פארוואס מעג דעמאלטס יא? אזוי פארשטייט מען, אזוי פארשטייט מען חתך ער מעג שניידן די אבר און ווארפן צו די הינט, סאו די גמרא פארשטייט יעצט וואס מיינט ער שניידט, ער שניידט לאמיר זאגן צען שטיקלעך אויפן טיש, און eventually ער גייט ער געבן אלע צען שטיקלעך פאר די הינט, יעצט ואי אמרת למפרע קדוש, אויב ס'זאגט ס'ארבעט retroactively, דעמאלס יעצט האסטו יעצט אלע שטיקלעך זענען דא קדוש פארוואס זאל מען עס מעגן געבן פאר די הינט, יקבר וואלט מען עס געדארפט באגראבן מיבעי ליה, די גאנצע זאך איז דא קדוש למפרע וואלט מען נישט געמעגט הנאה האבן דערפון, זאגט די גמרא לא הכא במאי עסקינן, במחתך ומשליך, ער ווארפט יעדע שטיקל, as he cuts it ווארפט ער עס צו די הינט, היות ביי די גמר יציאת רוב איז שוין נישטא קיין רוב פון די בהמה דא אין פראנט פון אונז, קען עס נישט חל זיין למפרע, איינמאל ס'איז מער נישטא קען שוין נישט חל זיין למפרע, סאו בשעת ער ווארפט עס צו די הינט איז געווען חולין, האט ער נישט עובר געווען קיין שום איסור. פרעגט די גמרא okay, סאו אבל מחתך ומניח, טאמער גייט עס יא דא לאזן אויפן טיש ביז ער האט אלע צען שטיקלעך, מאי וואס גייט זיין די הלכה? לכאורה גייסטו זאגן יקבר מען דארף באגראבן די גאנצע עובר. אויב אזוי instead of splitting hairs אזוי ברייט לאמיר עס מאכן מער אינטערסאנט לאמיר מאכן די חידוש סאך גרעסער אדתני אנשטאטס מען זאל לערנען סיפא אז יצא רובו יקבר טאמער עס איז ארויסגעגאנגען רוב פון די בהמה דעמאלס איז חל קדוש קדושת בכור מען דארף עס באגראבן ונפטר מן הבכורה און ס'איז די פאל ווי ס'איז ארויסגעגאנגען רוב אויף איין מאל, יא יצא רובו, פשוט פשט מיינט ס'איז ארויס רוב, און זאגט די משנה אז די גאנצע עובר דארף מען באגראבען, אנדערש ווי די ערשטע פאל ווי מ'מעג ווארפן א שטיקל פאר די הינט. אויב אזוי ליפלוג וליתני בדיניה זאל מען רעדן אלע ביי די זעלבע פאל ווען מ'שניידט שטיקער נישט איין גרויסע שטיקל, נאר א bunch פון שטיקלעך. יעצט במה דברים אמורים אז מ'מעג עס געבן פאר די הינט, במחתך ומשליך אבר אבר ווען ער ווארפט יעדע אבר וואס קומט ארויס ער שניידט עס מעג עס געבן פאר די הינט. אבל מחתך ומניח צו לאזן אויפן טיש ווערט עס קדוש למפרע און יקבר דארף מען עס באגראבן, פארוואס האט ער געדארפט האבן אזא גרויסע חילוק צווישן די צוויי פעלער יצא רובו ארויס רוב אויף איין מאל versus מחתך אבר ומשליך, ער קען מחלק זיין סאך מער similar מחתך ומניח versus מחתך ומשליך, וואס מאכסטו אזא גרויסע חילוק? זאגט די גמרא בעצם הכי נמי קאמר דאס מיינט ער טאקע צו זאגן די סיפא, ס'פעלט כאילו אפאר ווערטער, במה דברים אמורים אז מ'מעג עס ווארפן פאר די הינט, במחתך ומשליך ווען ער שניידט און ער געבט עס תיכף ומיד פאר די הינט. אבל מחתך ומניח ווען ער שניידט און ער לאזט עס ליגן אויפן טיש ביז ס'וועט זיין רוב, נעשה כמי שיצא רובו, ווערט עס כאילו ס'איז ארויסגעגאנגען רוב אויף איין מאל, וואס דעמאלטס איז קלאר אז די גאנצע קדושה גייט חל זיין אויף די עובר, ויקבר און מ'וועט עס מוזן באגראבן. בעי רבא. הולכין באיברין אחר הרוב או לא הולכין באיברין אחר הרוב. א אבר וואס גייט ארויס נאר א חלק פון די רחם, איז די מיעוט פון די אבר ווערט געשלעפט נאך רוב פון די אבר אז ס'זאל זיין לגבי די חשבון פון רוב איברים ביי א בכור, אדער קען זיין איך זאג נישט רובו ככולו, נאר די חלק ווערט נידון כאילו ס'איז אינעווייניג און די חלק וואס איז אינדרויסן ווערט נידון כבחוץ. זאגט די גמרא היכי דמי, דו פרעגסט דאך אויך נישט אלדי, אויף וואס רעדט מען דא וועגן? אילימא וועסטו וועלן זאגן כגון שיצא רוב, רוב פון די עובר איז ארויסגעגאנגען און די קאפ איז געבליבן אינעווייניג, אבער דער רוב איז ארויסגעגאנגען, וויאזוי איז עס געווארן רוב? במיעוט אבר, ס'שטעקט זיך אויך ארויס פון די אבר, סאו לאמיר זאגן ס'איז נאר fifty percent אינדרויסן, plus א דריטל פון א פיס, סאו די דריטל פון די פיס makes it fifty three percent, יעצט האסטו יעצט רוב, סאו צווישן די אברים וואס זענען ארויסגעגאנגען איז דא איין אבר וואס נאר א ווייניג חלק איז אינדרויסן, רוב פון די אבר איז געבליבן אינעווייניג, און די מיעוט איז משלים צו די רוב פון די אברים, וקא מיבעיא ליה, און יעצט איז דיין שאלה, האי מיעוט דאבראי, די שטיקעלע וואס איז אינדרויסן, again, די שטיקל פון די פיס, לאמיר זאגן די דריטל פון די פיס, וואס איז רוב דאבר שדינן ליה, גייט מען לייגן טויזנט רוב פון די אבר which two thirds of it is still inside? אויב אזוי האסטו קענסטו נישט מצרף זיין די מיעוט צו די רוב, גייט עס נאכנישט הייסן ילוד, עס נאכנישט זיין פטר חמור. פטר בכור, או או בתר רובא דעיבור אשדינן ליה איך גיי אים לייגן towards די רוב, אזוי ווי רוב פון די עיבור איז אינדרויסן איז די מיעוט פון די אבר אויך נידון אזוי ווי ס'איז אינדרויסן און ער גייט מצרף זיין צו די רוב. But, לכאורה עס קען נישט זיין אז דאס איז די ספק פון רבא, ווייל פשיטא דלא שבקינן רובא דעיבור ואזלינן בתר רובא דאבר, ס'קען נישט זיין, ס'איז נישטא קיין הוה אמינא אפילו מ'זאל איבערלאזן די רוב פון די עיבור צו גיין בתר רוב פון די אבר, נאר ס'איז קלאר די מיעוט האבר גייט זיין נידון אזוי ווי די רוב פון די עיבור און ס'גייט משלים זיין ליציאת רוב. אלא זאגט די גמרא וואס דען איז די שאלה פון רבא כגון שיצא חציו, ס'איז ארויס האלב פון די עיבור פון די רחם, אבער די האלב האט איז מושלם געווארן נאר ברוב אבר מיט רוב פון איינע פון די איברים, דאס הייסט צווישן די איברים וואס זענען ארויסגעגאנגען איז געווען א אבר וואס איז ארויס נישט די גאנצע נאר רובו, א מיעוט איז נאך געבליבן inside, דער רוב האט משלים געווען to די 50 פערצענט, וקא מיבעיא ליה יעצט איז די שאלה, ההוא מיעוט דבגואי דער קליינע שטיקל לאמיר זאגן פארקערט ווי פריער, two thirds פון די פיס איז אינדרויסן, איין third איז געבליבן אינעווייניג, איז די שאלה יעצט וועגן די third וואס איז אינעווייניג, מאי מאי למשדיה בתר רוב אבר, גיי איך אים connect ן צו די רוב פון די אבר וואס איז שוין אינדרויסן, אויב אזוי גיי איך אים צולייגן צו די 50 פערצענט וואס איז שוין אינדרויסן, האסטו שוין רוב אינדרויסן איז עס שוין considered אזוי ווי עס איז געבוירן געווארן, אדער קען זיין ניין, מען האקט עס אפ כאילו און ממילא די חלק איז נאכנישט ארויסגעגאנגען, ס'בלייבט אינעווייניג. דאס הייסט, לאמיר עס זאגן אויף אידיש, ס'איז פונקטליך 50 פערצענט, within די 50 פערצענט איז דא איין אבר וואס רוב פון די אבר איז אינדרויסן אביסל איז געבליבן אינעווייניג, די ספק איז צו די מיעוט וואס איז אינעווייניג גייט משלים זיין צו רוב פון זיין אבר וואס איז שוין אינדרויסן, so צווישן אלעס גייסטו שוין האבן 51 פערצענט אינדרויסן, עט עס הייסן נולד, אדער קען זיין איך קוק אן מיט physical גלעזער, פיזיק, total, וואס זעסטו, וואס איז אינדרויסן? 50 פערצענט איז אינדרויסן, 50 פערצענט איז אינעווייניג, הייסט עס נאכנישט נולד, איי ס'איז רוב פון די אבר, I don't care, למעשה איז נאר 50 פערצענט אינדרויסן. זאגט גמרא תא שמע, לאמיר פושט זיין די שאלה פון אונזער משנה. אונז האבן געלערנט, יצא רובו, עס איז ארויסגעגאנגען רוב פון די בכור, הרי זה יקבר דארף מען עס באגראבן. מאי רובו, ווען ער זאגט יצא רובו, וואס וועלכע חלק רעדט ער פון די רוב? אילימא רובו ממש, אז א, דו זאגסט מיך יעצט א חידוש, אז א בכור הייסט שוין געבוירן ווען רוב פון די איברים זענען ארויסגעגאנגען. Really? עד השתא לא אשמעינן דרובו ככולו, ביז דף ע' עמוד א' פון מסכת חולין גאנץ שס האב איך נאכנישט געוואוסט אז רובו ככולו, האסט מיר יעצט אנטדעקט אמעריקע? אלא לאו נאר וואס דען כגון שיצא חציו איז ארויסגעגאנגען האלב ברוב אבר, מיט included אין די רוב, איז ארויס אין די האלב איז געווען רוב פון א אבר, און ס'שטייט אבער אז מ'דארף עס באגראבן, לערנט ארויס אז די מיעוט פון די אבר וואס בלייבט נאך אינעווייניג איז זיך מצרף מיט די עיבור וואס איז ארויסגעגאנגען און ממילא האט מען א רוב. So לכאורה קען מען פושט זיין די שאלה פון די משנה אז ס'הייסט ס'איז כאילו רוב איז ארויסגעגאנגען. זאגט די גמרא לא, ס'איז נישט קיין ראיה, די משנה רעדט זיך ווען ס'איז ארויסגעגאנגען רובו ממש. איי האסטו געפרעגט וואס האסטו דא מחדש געווען רובו ככולו, איך ווייס עס שוין פון גאנץ שס, כגון שיצא רובו במיעוט אבר, ס'איז ארויסגעגאנגען רוב פון די עיבור, included אין דעם איז געווען אביסעלע פון איין אבר, אזוי ווי די גמרא האט פארשטאנען originally די ספק פון רבא. דאס הייסט ארויסגעגאנגען 51 פערצענט, included אין די 51 פערצענט איז אביסל פון די פיס, א דריטל פון די פיס. די ספק איז צו דער מיעוט גייט ווערן נאכגעשלעפט נאך די רוב פון זיין אבר, אויב אזוי איז נאך אינעווייניג, אדער ניין, ווי למעשה שטעקט ער זיך ארויס, איז ער נאך אלץ אינדרויסן. דקא משמע לן, און די משנה לאזט מיך הערן, דלא שבקינן רובא דעיבור דבהמה ואזלינן בתר אבר, אז איך גיי נישט איבערלאזן די 50 פערצענט עס צולייגן צו די רוב פון די אבר, יענץ האט מער weight ווי צו לייגן עס צו די רוב פון די אבר, און ממילא האסטו רוב אינדרויסן. דאס זאגט די משנה, יצא רובו, צוזאמען מיט אביסל פון די אבר דארף מען שוין באגראבן. פארוואס? ווייל רוב איז יעצט אינדרויסן. אויב אזוי האסטו שוין נישט קיין ראיה פון די משנה צו די ספק פון רבא, טאמער קען מען מצרף זיין א מיעוט אבר אינעווייניג צו די מחצית האבר וואס איז אינדרויסן, בלייב ווייטער מיט די שאלה. יעצט גייט די גמרא ברענגען עטליכע שאלות לגבי א בכור מיטן געבוירן ווערן, ווייל די בכור הייסט פטר רחם, ס'איז ארויס די ערשטע through the birth channel לאמיר עס רופן, יא ס'איז דורך די tunnel און ס'איז געווארן הייליג דורך דורכגיין די squeezing through the tunnel. יעצט פוטר מיינט ס'גייט ארויס, פטר רחם אמו פון די מאמע, right? So בעי רבא, כרכו בסיב, ער האט גענומען אזא די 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 צווישן די bark פון א טייטל בוים און די די האלץ אליינס איז דא עפעס אזא layer, so האט ארומגעוויקלט, ער האט אריינגעשטעקט די הענט אינעווייניג, האט ארומגעוויקלט די עיבור אינעווייניג מיט די סיב פון א טייטל בוים. So היינטיגע צייטן וואלט מען עס געזאגט אלס א משל א plastic bag, ער לייגט אריין א plastic bag ארום די עיבור, ס'איז נישט פון די בהמה, that's the main point, ס'איז nothing natural מיט די בהמה, איז דאס גורם א חציצה to take away ס'זאל נישט הייסן פטר רחם אמו אדער נישט? מאי וואס איז די הלכה? לאמיר און די ראשונים זענען מסביר גייט גיין ביי step by step, so די סיב האט zero שייכות פאר די benefit of די בהמה, בטליתו ווי ער ווארעמט שוין אן די בהמה, קען זיין ס'איז לצורך די בהמה זאל עס נישט הייסן א חציצה, מאי וואס איז דעמאלטס די הלכה? If you say that's not good, how about בשליותו מיט זיין זאק, וואס איז די amniotic sac ווי ער האלט ווי די ווי ער קומט פון, מאי וואס איז דעמאלטס די הלכה? פרעגט די גמרא האקט אריין, בשליותו really וועגן די זאק? אורחיה דאס איז די וועג ווי עס קומט ארויס, זיכער הייסט עס פטר רחם, דאס איז זיכער נישט קיין חציצה. אלא זאגט די גמרא די שאלה וועט זיין בשליה אחרת פון זיין neighbor, מאי וואס איז דעמאלס די הלכה? לאמיר זאגן ס'איז אביסל tight ער וויל לייגן אביסל WD-40 אנשטאטס ער וויקלט עס ארום מיט אביסל א נאסע שמאטע, לאמיר זאגן ס'איז געווען א צווילינג נעמט ער די sack פון די ערשטע בהמה און ער וויקלט עס ארום, וואס איז דעמאלס די הלכה איז עס גוט אדער נישט? למעשה איז פון די זעלבע מין קען זיין it would be okay. זאגט די גמרא כרכתו, נאך א שאלה פון רבא, טאמער די מיילדת די הייבאם האט ארומגעוויקלט אירע הענט און זי האט אנגעכאפט די קינד אזוי מיט אירע הענט ואחזתו והוציאתו מאי, so זי האט געהאלטן she was guiding די בהמה, נישט געטאטשט, די בהמה האט נישט געטאטשט די ווענט at all, אירע הענט האבן א גאנצע צייט געטאטשט די רחם, וואס איז דעמאלס די הלכה, הייסט עס א חציצה אדער ניין ס'איז נישט קיין חציצה? תוס' מאכט די שאלה אפילו מער אינטערסאנט, ער זאגט, לאמיר זאגן ס'איז געווען twins, און די נקבה לאמיר זאגן האט ארומגעוויקלט די זכר, די זכר איז געווען אין די center, די נקבה was like hugging די זכר, קומט אויס די זכר האט קיינמאל נישט געטאטשט די וואנט, so די פאקט אז די שוועסטער האלט אים אן, איז נעמט עס אוועק די חלק וואס זאל טאטשן פתח רחם ערשט אדער נישט? זאגט מיר היכי דמי, וויאזוי רעדט זיך די אלע ספיקות? אי דנפיק דרך רישיה, אויב די קאפ איז געווען ערשט exposed אזוי ווי די natural וועג וויאזוי א קינד ווערט געבוירן, וויאזוי א בהמה ווערט געבוירן, און נאכדעם וואס ס'נעמט אראפ ארויס די קאפ האט מען ארומגעוויקלט דעמאלס איז זיכער פטרתו אז די קאפ פטר'ט זיכער, ס'איז א אפענע משנה מ'וועט זעהן ווייטער ווען די קאפ קומט ארויס איז עס א משנה דף ס"ח אז ס'הייסט געבוירן, so זיכער אז קדושת בכור האט חל געווען און די חציצה וואס קומט נאכדעם איז נישט מעלה ומוריד. אלא נאר וואס דען? דנפיק דרך מרגלותיו, it came down on a breech presentation, פאר ס'איז ארויס רוב האט מען עס ארומגעוויקלט מיט איינע פון די זאכן, היות דער בכור הייסט נאך נישט ילוד ביז ס'וועט ארויס זיין רוב, האט רבא א שאלה קען זיין ביי דיע פעלער עט זיין א חציצה, ממילא עט נישט חל זיין קדושת פטר רחם. Now even though מ'האט דא די אלע שאלות וואס אונז רעדן מיר דא ארום איז וועגן א בהמה, באמת די שאלות זענען actually נוגע אפילו ביי א מענטש, אויב ס'איז געבוירן געווארן א בכור און. ס'איז א דבר פשוט אז אויב איז ער געבוירן געווארן שלא דרך רחם, נאר ס'איז א יוצא דופן א cesarean, איז זיכער נישטא קיין פדיון הבן. פארוואס? ווייל ס'איז נישט דורך די דרך הרחם. אויב אזוי, די אלע שאלות וועט אויך זיין, וואס וועט זיין אויב ס'איז געווען דרך הרחם, אבער ס'דא א זאך וואס הייסט אין חזל לידת מלכא חיים, ס'איז געבוירן געווארן מיט א צווענגל. וואס הייסט א צווענגל? היינט איז אויך דא אזא כלי וואס הייסט א forceps. ווען די קינד מוטשעט זיך קען די הייבאמס, קען די דאקטער אריינלייגן א כלי וואס כאפט אן די קינד, און מיט דעם נעמט מען ארויס די קינד. הייסט דאס א חציצה אדער נישט? אדער זעלבע ספק אזוי ווי פריער, הייסט עס א חציצה לגבי די קינד אז ס'זאל נישט הייסן פטר רחם, אדער קען זיין למעשה ס'גייט דורך די birth channel, די כלי וועט נישט זיין קיין פראבלעם און ער איז מחיוב אין פדיון הבן. נאך נוגע די שאלה, אפילו נישט לגבי א בכור, למשל אויב א יונגל איז געבוירן געווארן אין שבת, די הלכה איז, א קינד וואס ווערט געבוירן דורך א cesarean אפילו ס'איז שבת איז די מילה נישט דוחה שבת, ווייל ביי די פסוק וואס שטייט אשה כי תזריע וילדה זכר, שטייט דארטן די מצוה פון ברית מילה, שטייט דארטן ווען די פרוי וועט זיין טמא טומאת לידה, דעמאלס איז די מילה דווקא די אכטע טאג און ס'איז דוחה אפילו שבת, אבער אויב איז נישט אדורך די רחם, דעמאלס איז די מאמע נישט טמא טומאת לידה, זיין טמא אלס אנדערע דם, אבער נישט טומאת לידה, איז די מילה נישט דוחה שבת, אויב אזוי ביי די סארט לידה ווען מ'נוצט די כלי, הייסט דאס א הפסק אז די מאמע זאל נישט הייסן טומאת לידה און ממילא גייט עס נישט דוחה זיין שבת, אדער קען זיין ס'הייסט נאך אלץ אזוי ווי א רעגולער לידה און ממילא עט עס יא דוחה זיין שבת, so ווען דו רופסט אן א מוהל און זאגסט אים האסט א שבת'דיגע ברית, די ערשטע שאלה גייט ער פרעגן was it natural און ער גייט איבערפרעגן was it completely natural אדער there was something involved, איז געווען א forceps involved, איז געווען א C section, whatever it should be, גייט פרעגן זייער זייער שטארק, און you think these were interesting questions, just wait. בלעתו חולדה, טאמער א rat האט אריינגעשלינגען די קינד פון די מאמע, די פון די בהמה, והוציאתו און זי האט אים ארויסגענומען, און נאכדעם האט ארויסגעבראכן די קינד לעבעדיגערהייט, מאי וואס איז די הלכה? איז פרעגט די גמרא really ס'דא א ספק הוציאתו אויב זי האט אים ארויסגעצויגן איינגעשלינגענערהייט הא אפיקתיה און ס'איז נישט געווען דורך די רחם, קומט אויס ס'האט קיינמאל נישט געטאטשט די רחם איז זיכער נישט חייב בפטר חמור. זיכער אז ס'הייסט א חציצה, ס'קען נישט זיין דאס איז די שאלה. אלא נאר וואס דען gets even worse, בלעתו זי האט איינגעשלינגען דער קינד אין די רחם, והוציאתו האט אים ארויסגעצויגן, then she made a U-turn, והכניסתו והקיאתו זי האט אים איינגעשלינגען נאכאמאל, entered him back into די רחם, ויצא מאליו יעצט קומט ארויס די קינד naturally דורך די רחם, מאי וואס איז די שאלה? וואס איז די הלכה? איז ער געווארן נתקדש דורך די קדושה? אפילו אויב עס זאגן אז די ערשטע הוצאה איז געווען גארנישט ווייל ס'איז געווען דורך די דורך די דורך די rat, אבער קען זיין די צווייטע מאל ווען ס'איז ארויסגעגאנגען זאל עס יא זיין פטר רחם און מ'זאל זיין חייב בדיני בכור. לאמיר פרעגן נאך א שאלה, וואס וועט זיין הדביק שני רחמים, מען נעמט צוויי אנדערע בהמות, צוויי רחם'ס איינס לעבן צווייטן, similar צו די UPS truck וואס when they unload they back up one into the other און מ'גייט אריבער פון איין truck צום צווייטן. מאי וואס איז דעמאלס די הלכה ויצא מזה ונכנס לזה, ער גייט ארויס פון איינס ער גייט אריין אין די צווייטע, מאי וואס איז די הלכה לגבי די חיוב פון בכור, אויב די בכור וואס איז געבוירן געווארן ביי די צווייטע בהמה נאך די נאך די לידה, רייט ס'איז אריין פון בהמה A און ווענט אינטו בהמה B און א יאר שפעטער האט בהמה B נאך א קינד, איז די צווייטע, ס'איז די ערשטע קינד פון די בהמה naturally די full process איז עס ערשט די ערשטע קינד פון בהמה B, דידיה פטור קען זיין די בכור האט געפטר'ט נאר זיין מאמע און די נעקסטע איז טאקע נישט קיין בכור אבער דלאו דידיה לא פטור דארט ווי מ'האט אים אריינגעשטעקט גלייך פאר ער איז געבוירן געווארן איז not nothing און ממילא גייט די צווייטע בהמה זיין חייב, או דילמא דלאו דידיה נמי פטור ער פטר'ט אפילו דארט ווי איז אריין למעשה איז דאך איר רחם אויב אזוי וועט ער זיין פטור and as exciting as it sounds תיקו מ'בלייבט ביי די שאלה. בעי רב אחא, וואס וועט זיין נפתחו כותלי בית הרחם, מ'האט אויפגעמאכט די טיר די בית הרחם, אז די עובר מ'האט עס אויפגעמאכט אזוי גרויס מ'האט עס אויפגעבלאזן, ווייסט ביי די surgeries ביי די לעבער ביי די kidneys לייגט מען אריין א bunch פון גאז מ'בלאזט אויף די cavity מ'זאל קענען ארומארבעטן, so לאמיר זאגן מ'האט אנגעפילט די בהמה מיט גאז מ'האט extended די רחם און מ'האט עס ארויסגענומען without touching די וואנט, מאי וואס איז די הלכה? אויר רחם מקדש, והאיכא איז עס די air space, ס'איז דורך די רחם אויב אזוי איז עס מקדש אן קיין חציצה, אדער אדער קען זיין נגיעת רחם מקדש ווען ס' touch ט די וואנט דעמאלטס ווערט עס הייליג עס דארף זיין physically א touch והא ליכא דאס איז דא נישט געווען. נאך א שאלה, בעי מר בר רב אשי וואס וועט זיין נעקרו כותלי בית הרחם מאי מ'האט געמאכט א surgery מ'האט ארויסגענומען די גאנצע רחם די גאנצע uterus אויב אזוי איז עס דא קדושת בכור אדער נישט ס'איז די ערשטע פרעגט גמרא really נעקרו טאמער איז עס אויסגעריסן ליתנהו זיי זענען נישט דא איז זיכער ס'הייסט נישט קיין פטר רחם ס'איז נאך נישט דא אלא נאר וואס דען נעקרו מ'האט עס טאקע ארויסגענומען אבער ותלו ליה בצואריה מ'האט עס ארויפגעלייגט אזוי ווי א שאל ארום זיינע האלז מאי וואס איז דעמאלס די הלכה במקומן מקדשא קען זיין די רחם איז נאר מקדש אין its original location geographic location ווי ס'געדארפט צו זיין שלא במקומן לא מקדשא או דילמא שלא במקומן נמי מקדשא ס'איז ארויס דורך פטר רחם זאל דאס אפשר יא מקדש זיין. בעא מיניה רבי ירמי' מרבי זירא יעצט ווייסט מען שוין אז רבי ירמי' איז די most creative from all almost. יא ער האט די most אינטערסאנטעסטע שאלות האט ער געפרעגט פון רבי זירא וואס איז זיין נגמר מכותלי בית הרחם אויב מ'האט אראפגעפילט א שטיקל א layer פון די רחם ארום די פלאץ פון די פלאץ ווי ס'דארף ארויסקומען מאי וואס איז די הלכה איז די בכור וואס ווערט געבוירן דורך די chopped up ווענט considered פטר רחם אדער נישט? אמר ליה האט רבי ירמי' געזאגט קא נגעת בבעיא דאיבעיא לן האט רבי זירא געזאגט צו רבי ירמי' דו פרעגסט א שאלה וואס אונז האבן שוין געפרעגט און פון יענע תשובה עס האבן א ענטפער צו דיר. וואס איז געווען די שאלה? דבעי רבי זירא, רבי זירא האט געפרעגט א riddle פון די בני ישיבות, ואמרי לה בעא מיניה רבי זירא מרב אסי, רבי זירא האט געפרעגט די שאלה פון רב אסי, וואס וועט זיין מען האט אראפגעשניטן ווייניגער ווי האלב פון די כותלי בית הרחם, לאמיר זאגן די רחם איז six inches און ער האט אראפגעשניטן צוויי inches, ס'איז נאך געבליבן צוויי inches די length of די רחם. יעצט עומד, וואס איז איבערגעבליבן מרובה על הפרוץ איז מער ווי וואס מ'האט אראפגענומען, right? דער משל איז געווען six inches, מ'האט אראפגענומען צוויי, פיר נאך געבליבן, ויצא דרך פרוץ, עס איז אראפגעגאנגען דורך די פלאץ פון די פלאץ ווי עס איז נישטא וואו עס איז נישטא קיין ווענט, אדער פארקערט, האט אראפגענומען מער פון האלב, פרוץ מרובה על העומד, ויצא דרך עומד, ער האט אראפגעשניטן פיר inches און איז אדורך די פלאץ פון צוויי, מאי וואס איז די הלכה, צו גיי איך נאך די רוב אדער גיי איך נישט נאך די רוב? זאגט די גמרא אזוי, עד כאן לא איבעיא לן, ביז אהער איז נישט געווען די שאלה, אלא פרוץ מרובה על העומד, דאיכא ס'איז at least דא עומד בעולם, ס'איז עפעס דא א גייט דורך עפעס א שטיקל האסטו נאך א שאלה, דאס עפעס א רחם איז נאך געבליבן, אבל נגממו when you peel the whole thing there's nothing left, לא קא מיבעיא ליה איז זיכער נישט קיין שאלה, זיכער אז ער ווערט נישט קדוש בקדושת בכור, ס'איז נישט אנדערש אזוי ווי א C-section, ער איז נישט אדורך די רחם איז נישט געווארן הייליג. נאר וועגן א קינד וואס מ'ווייסט נישט ווער וועלכע ס'איז אדער פטר רחם, טאמער ס'איז געווען א פטר רחם אדער נישט, רבי יצחק זילבערשטיין ברענגט א מעשה פלא, ס'איז געווען א איד וואס איז אנגעקומען צו די אמרי אמת, ער קען זיך נישט קיין עצה געבן, איז אינגאנצן פארלוירן, וואס איז? ער האט גע'חלומ'ט א חלום ווי ער הערט א קול וואס זאגט אים זיין טאטע איז געשטארבן, און פארוואס זאגסטו נישט קדיש? מיט א טענה, היתכן דו זאגסט נישט קדיש? סאו די ערשטע מאל ער האט געהאט די חלום איז ער געלאפן צו זיין טאטע'ס הויז און די טאטע was smoking a pipe, he was eating טשולענט מסתמא דאנערשטאג נאכט כ'ווייס נישט וואס, אבער ער האט געזען זיין טאטע און ער האט געזאגט okay ס'איז סתם א נארישע חלום ס'איז סתם שטותים. אבער ס'איז געשען נאכאמאל און נאכאמאל ער קען זיך נישט קיין עצה געבן וואס גייט דא פאר? זאגט אים דער אמרי אמת גיי זוך די מינקת וואס האט דיך אויפגעצויגן וואס האט דיך געזייגט. ס'איז אמאליגע צייטן נאכנישט געווען קיין formula געווען זייער common אז טאמער די מאמע האט נישט געקענט זייגן האט מען געדינגען א פרוי וואס זאל זייגן, יא מ'זעט עס ביי משה רבינו איז דאך געווען אזא סארט זאך. so גיי זוך אויף די פרוי וואס האט דיך געזייגט און פרעג איר טאמער ס'דא עפעס. ארלעדיגט, he did some research, און ער האט געטראפן די פרוי עפעס א ווייטע שטעטל און אהינגעפארן, און ער פרעגט איר, דו האסט עפעס צו פארציילן וואס איז געווען ווען איך בין געבוירן געווארן? קודם האט זי נישט געוואלט פארציילן, ער זאגט איך גיי נישט ארויסגיין ביז דו גייסט מיר זאגן, there's obviously something here, tell me more. זאגט זי, ס'איז געווען זיין מינקת, plus זי האט געהאט נאך א רייכע קינד וואס זי איז אויך געווען א מינקת. זאגט ער, דו ביסט געבוירן געווארן ביי זייער ארעמע עלטערן, און I did something wrong, צו איך האב יא געטון וואס איך האב נישט געדארפט טון, צו איך האב נישט געטון וואס איך האב געדארפט טון, און somehow דער רייכע קינד איז געשטארבן, ס'איז געווען גלייך נאכן געבוירן, און איך האב געציטערט פאר מיין דזשאב, איך האב געציטערט וועגן jail, בין איך געגאנגען איך האב אים אויפגעטוישט, איך האב געזאגט פאר דיינע עלטערן אז אז דו ביסט געשטארבן, און איך האב דיך געמאכט דער רייכע קינד'ס קינד, און שוין אזוי איז אדורך די אלע יארן, דו האסט קיינמאל נישט געוואוסט. ס'איז קלאר געווארן אז זיין עכטע טאטע איז געשטארבן די טאג וואס ער האט געהאט די ערשטע מאל די חלום. so דברי חלום איז אסאך מאל זיין טאקע גארנישט אבער somehow מיט די פעטע רחם, מען מיינט ס'איז אזא פארווארפענע זאך, these things could happen and it happened, something ס'איז נישט רחם ממש אבער אפאר טעג שפעטער, על כל פנים עד כאן. די הייליגע משנה, עיין עמוד ב', בהמה שמת עוברה בתוך מעיה, אונז ווייסט מען דאך א בן פקועה איז מותר, אלעס וואס איז inside פון די קינד איז מותר בשחיטת אמו, טאמער די קינד איז געשטארבן בשעת ס'ליגט נאך ביי די מאמע, א stillborn, והושיט הרועה את ידו ונגע בו, דער farmer שטעקט אריין זיין האנט אין די רחם און ער touch ט דארטן די טויטע בהמה, בין בבהמה טמאה, סיי טאמער די בהמה איז א טמא'נע בהמה א פערד, ובין בבהמה טהורה לאמיר זאגן א שעפעלע, טהור איז א טהור, ער ווערט נישט טמא אלס touch ן די נבילה, פארוואס? as long it's still inside האט עס נישט די דין פון נבילה. רבי יוסי הגלילי אומר ס'ווענדט זיך, בטמאה טמא, טאמער ס'איז געווען א טמא'נע בהמה איז ער יא טמא בנבילה, בטהורה איז ער טהור. זאגט מיר מאי טעמא דתנא קמא וואס נישט קיין חילוק טהור אדער טמא איז עס אלעמאל ריין, אמר רב חסדא לערנט עס ארויס פון א קל וחומר, מה דאך די עובר, די עובר איז ווערט נישט טמא ער איז נישט מטמא ווען ווילאנג ער איז נאך אינעווייניג, וואס איז די קל וחומר, אם הואילה אמו להתירו באכילה, אונז ווייסן אז מען מעג אפילו עסן די טויטע עובר טאמער מען האט גע'שחט'ן די מאמע, ווילאנג עס איז געווען אינעווייניג בשעת די שחיטה קען מען עסן די טויטע בהמה, תועיל לו לטהרו מידי נבילה זיכער טאמער ס'איז די מאמע לעבט נאך אז מ'זאל קענען ראטעווען פון מידי נבילה, ווייל טאמער הייסט עס אזוי ווי די ממש ממש אזוי ווי די מאמע עד כדי כך אז אויב די עובר איז טויט מעג מען עס עסן בשחיטת אמו, איז זיכער אז די connection צו די מאמע ווילאנג ס'לעבט זאל עס הייסן אזוי ווי א לעבעדיגע שטיקל עובר און ס'זאל נישט ווערן מטמא. אבער זאגט די גמרא אשכחן, האסט טאקע א גוטע סברה די קל וחומר, האסט געמאכט א קל וחומר מה דאך קענסט מאכן מ'זאל עס מעגן עסן, איז זיכער ס'איז נישט מטמא, but דו קענסט נישט סתם עסן יעדע עובר, בבהמה טהורה האסטו טאקע א גוטע קל וחומר, בבהמה טמאה וויאזוי ווייסטו היות דו קענסט נישט עסן די מאמע, דו קענסט נישט עסן די קינד, מנלן וויאזוי ווייסטו אז ס'איז נישט מטמא, זאגט די גמרא אמר קרא כ'וועל עס ארויסלערנען פון א פסוק וואס לערנט אונז וועגן טומאת נבילה, די פסוק זאגט וכי ימות מן הבהמה אשר היא לכם לאכלה רעדט מען וועגן א כשר'ע בהמה לכאורה, הנוגע בנבלתה יטמא עד הערב, היות ס'איז קלאר אז א נבילה פון א טמא'נע בהמה איז אויך מטמא, ס'קען נישט זיין פשוט פשט מ'רעדט נאר וועגן א ריינע בהמה, נאר א ריינע בהמה זאל מטמא זיין בנבילה that doesn't make sense. אויב אזוי גייט מען צוטיילן די פסוק אויף צוויי חלקים, מ'גייט זאגן וכי ימות מן הבהמה רעדט מען זו בהמה טמאה, ווען ס'זאגט אשר היא לכם לאכלה זו בהמה טהורה, און ממילא גיי איך מאכן א היקש, איתקש בהמה טמאה לבהמה טהורה, איך זעה קלאר מ'גלייכט צו די צוויי, אז אז ס'הייסט דער וואס איז נישט קיין נבילה ביי בהמה טהורה העט אויך נישט הייסן א נבילה ביי בהמה טמאה. מה בהמה טהורה עוברה טהור, אפילו אזוי ווי מ'זעט ביי א ריינע בהמה, די עובר אפילו ס'איז טויט אינעווייניג ווערט עס מותר דורך די מאמע, אזוי ווי אונז האבן ארויסגעלערנט פון די קל וחומר פון רב חסדא, אז אף בהמה טמאה עוברה טהור העט אויך זיין די בהמה טמאה די עובר העט נישט מטמא זיין אלס נבילה. ווייל רבי יוסי הגלילי האט מחלק געווען צווישן א בהמה טהורה אדער בהמה טמאה, מאי טעמא what's his reason, אמר רבי יצחק דאמר קרא שטייט אין פסוק וכל הולך על כפיו any בהמה וואס walk ט אויף די paws אין other words ס'איז נישט צוטיילט האט נישט קיין split hooves, וכל החיה ההולכת וגומר על ארבע טמאים הם לכם, וכל הנוגע בנבלתם יטמאו עד הערב, דרש'נט מען די פסוק מהלכי כפיים בחיה, א בהמה וואס גייט אויף אירע לאפעס לאמיר עס רופן, קומט אויס און ס'איז נאך אלץ אין די גוף פון די בהמה פון א לעבעדיגע בהמה, א עובר פון א בהמה טמאה וואס א בהמה טמאה איז נישט split, right? קומט אויס ער איז נאך אלץ במעי אמו ווען ער לעבט, טמאתי לך, דאס האב איך דיך מטמא געווען אלץ א טומאת נבילה. פרעגט די גמרא אלא מעתה לויט די דרשה כלית, א בהמה וואס איז נישט split, ס'דארף צו זיין split, אבער עס איז נישט split. במעי פרה וואס די מאמע איז א כשר'ע קי, לטמא, based אויף דעם וואלט עס געדארפט ווערן טמא, דמהלכי כפיים בחיה היא, ער איז א split, ער וואלט געדארפט זיין split, ער איז נישט split, ער איז גאנצערהייט, ער ליגט אין א כשר'ע בהמה, וואלט עס געדארפט מטמא זיין. פארוואס זאגט רבי יוסי הגלילי א general rule across the board, יעדע עובר וואס איז אין א בהמה טהורה וואס איז געשטארבן איז נישט מטמא במעי אמו, אפילו אויב ס'איז נישט split, לויט די כלל וואלט מען געדארפט מחלק זיין, אויב ס'איז split איז עס טאקע ריין, אויב ס'איז נישט split וועט עס יא מטמא זיין. זאגט די גמרא, די דרשה וואס לערנט מהלכי כפיים בחיה איז דנבלתה מטמא איז געזאגט געווארן נאר מהלכי כפיים במהלכי ארבע, אויב ס'איז א קינד וואס האט נישט קיין split hooves וואס ליגט אין א מאמע וואס האט אויך נישט קיין split hooves, ווייל ס'שטייט אין פסוק וכל הולך על כפיו וכל החיה ההולכת על ארבע, אבער והאי די עובר וואס דו רעדסט וועגן מהלכי ארבע במהלכי שמונה, די מאמע איז דאך א כשר'ע קי, די כשר'ע קי. איז ספליט אין צוויי, קומט אויס ס'האט פיר פאות נישט צוויי, די גמרא דרש'נט די פסוק ההולכת על ארבע אזוי ווי אז ס'רעדט וועגן א בהמה וואס די הוף'ס זענען צוטיילט און ס'גייט אויף פיר פרסות, א בהמה כשר בדרך כלל איז צוטיילט אין צוויי, אויב אזוי האט עס אכט פרסות האט עס אכט, אויב אזוי האלט רבי יוסי הגלילי אז די בהמה וועט נישט מטמא זיין בנבילה ווען ס'איז נאך אלץ אין די מאמע. אבער לויט די דרשה פון רבי יצחק, א עובר וואס איז אין די צורה פון א פרה, אין other words, ס'איז יא split hooves, וואס וועט זיין במעי גמל אין א נישט כשר'ע בהמה, אזוי ווי ס'קען זיין א נישט א טרייפענע און א כשר'ע, קען זיין א כשר'ע און א טרייפענע. אויב אזוי לויט די טעמע זאל עס נישט מטמא זיין לויט רבי יוסי הגלילי, פארוואס? דמהלכי שמונה במהלכי ארבע הוא, ער האט split hooves, ער איז גערעכנט אזוי ווי אכט, און ער גייט ער ליגט אין א בויך פון פיר, ער איז נישט קיין הולך על כפיו, even though ער איז אסור באכילה ווייל ער איז געבוירן געווארן א טמא'נע בהמה, אבער וואס זאגט רבי יוסי הגלילי אז ס'איז אלעמאל מטמא אפילו במעי אמו, לויט דער חשבון וואלט עס נישט געדארפט מטמא זיין במעי אמו, זאגט די גמרא היות די תורה האט געקענט שרייבן הולך על כפיו און די תורה האט צוגעלייגט וכל הולך על כפיו, לרבות פרה במעי גמל אז ס'איז יא מטמא ביים טויט. פרעגט די גמרא, עובר קלוט, אויב ס'איז split, אויב ס'איז נישט split hooves, איז געשטארבן במעי קליטה, און א מאמע וואס א ריינע בהמה, אבער ס'איז אויך, די מאמע איז אויך נישט געווען split, אין other words, די בהמה איז געבוירן געווארן פון א בהמה טהורה, אבער ס'איז נישט split hooves, ס'געשעט, ס'קען געשען אזוי ווי די מאמע איז געווען אזוי, אזוי איז די קינד. ס'הייסט נישט אזוי ווי ר' שמעון וואס האט געלערנט אויבן, נאר ר' שמעון האלט אז א קלוט שנולד לפרה כשרה איז די קינד אסור, די חכמים האלטן היות ער איז געבוירן געווארן ביי א כשר'ע מאמע איז די קינד כשר even though ס'איז נישט פרסותיו צדיקות, יעצט אויב די קינד איז געבוירן געווארן אזוי נישט split נישט split און ער איז געווארן טראגעדיג, זי איז געווארן טראגעדיג און זי האט א קינד אינעווייניג וואס איז אויך נישט split, לויט די רבנן איז עס כשר, אבל הולך על כפיו בתוך בהמה שהולך על ארבע, כיוון דמהלכי ארבע כמהלכי ארבע, איינער וואס גייט אויף פיר. לטעמי' דמהלכי ארבע במהלכי ארבע הוא, פארוואס שטייט אין די משנה אז לשיטתו יעדע עובר פון א בהמה טהורה וואס איז געשטארבן איז נישט מטמא במעי אמו? זאגט די גמרא להכי אהני קל וחומר דרב חסדא, ביסט גערעכט, פאר דעם האב איך טאקע געדארפט האבן די קל וחומר פון רב חסדא, אזוי ווי רב חסדא האט געדרש'ט פריער די קל וחומר, אויב די שחיטה העלפט מתיר צו זיין די עובר וואס איז טויט אין די מאמע'ס בויך, וועט עס זיכער העלפן בחייה מטהר צו זיין פון טומאת נבילה. מתקיף לה רב חדוה בר אמי, אונז האבן געלערנט א עובר א חזיר במעי חזירתו, א חזיר א דבר אחר וואס ליגט אין די מאמע'ס בויך, און די חזיר baby חזיר איז געשטארבן אין די מאמע'ס בויך, לא ליטמא זאל עס נישט מטמא זיין, ווייל לאמיר געדענקען, וואס איז די סימן טהרה וואס א חזיר האט? ס'האט די צוטיילטע hooves, אויב אזוי דמהלכי שמונה במהלכי שמונה הוא, ס'איז למעשה ס'איז split hooves און split hooves, לויט ר' יוסי יעדע עובר פון א בהמה טמאה וואס ליגט ממעי אמו איז מטמא טומאת נבילה, פארוואס זאגט ר' יוסי אפילו ביי א חזיר איז עס יא מטמא, לכאורה היות ס'איז split און split וואלט עס געדארפט ארבעטן. אלא אמר רב נחמן בר יצחק די מקור פון רבי יוסי הגלילי וואס מאכט א חילוק צווישן די עובר פון א בהמה טהורה versus א טמאה מהיחס פון אינגאנצן א אנדערע לימוד. די פסוק זאגט נפש אשר תגע בכל דבר טמא או בנבלת חיה טמאה או בנבלת בהמה טמאה או בנבלת שרץ טמא והוא טמא ואשם און די פסוק רעדט דארטן וועגן דיני קרבן עולה ויורד א מענטש וואס איז געווארן טמא גייט אריין אין די בית המקדש בשעת ס'איז נישט ריין אדער א מענטש וואס האט געגעסן א מאכל וואס איז נישט ריין ער האט געגעסן קדשים דארף ער ברענגען א קרבן עולה ויורד. יעצט על פי פשיטו קען מען דא פרעגן א קשיא, פארוואס זאגט די פסוק דא בנבלת בהמה טמאה? really? ס'איז נאר ביי א טמא'נע בהמה? וכי נבלת בהמה טמאה מטמא ובטהורה לא מטמא, א נבילה פון א ריינע בהמה איז נישט מטמא? אונז האבן געלערנט פריער אין א אפענע פסוק אז אפילו א נבילה פון א כשר'ע בהמה איז יא מטמא. אלא נאר וואס דען? זיכער מיינט די פסוק צו לערנען ס'דא א אופן מסוים, א certain וועג וואס א נבילה איז מטמא נאר ביי בהמה טמאה און נישט ביי א בהמה טהורה. ואיזה זה, ווען רעדט מען די פאל? ס'איז עובר בטמאה טמא. די עובר וואס איז געשטארבן אין די מאמע'ס קישקעס, אין די מאמע'ס בויך, שטמאה, וואס די בהמה איז פון א בהמה טמאה איז עס טמא, ובטהורה טאמער רעדט מען וועגן א ריינע בהמה טאר ער זיין ריין ווילאנג ס'איז נישט ארויס לאוויר העולם אזוי ווי רבי יוסי הגלילי. סאו האבן מיר א נייע מקור פון ווי מען ווייסט לויט רבי יוסי הגלילי ס'איז דא א חילוק פון א טויטע בהמה במעי אמו טאמער ס'קומט פון א טהור'ע מין צו פון א טמא'נע מין. פרעגט די גמרא מאחר דנפקא ליה דרב נחמן בר יצחק דרבי יצחק למה לי, אויב דו לערנסט שוין ארויס מיט רב נחמן בר יצחק, רבי יוסי הגלילי איז א הלכה, פארוואס דארפסטו האבן די לימוד פון רבי יצחק וואס והולך על כפיו וכל החי הולכת על ארבע, רבי יצחק האט עס געדרשנט פאר די זעלבע הלכה? זאגט די גמרא אי לאו דרבי יצחק ווען נישט איך וואלט געהאט די פסוק וואס רבי יצחק האט געדרשנט הוה אמינא וואלט איך געמיינט אז די פסוק וואס רב נחמן בר יצחק ברענגט רעדט נישט וועגן א נבילה פון א עובר פון א בהמה טמאה אז ס'איז מטמא, איך וואלט געזאגט כוליה לכדרבי הוא דאתא, איך וואלט געזאגט אז די גאנצע פסוק קומט נאר צו די דרשה פון רבי אונז גייען צום דף ע"א עמוד א' אז נישט יעדע טמא'נע מענטש וואס איז געווארן טמא פון א נבילה וועט דארף ברענגען א קרבן עולה ויורד, דווקא אויב ער האט געגעסן קדשים אדער אריינגעגאנגען אין די בית המקדש בטומאתו. קא משמע לן, לאזט מיך די פסוק פון רבי יצחק הערן, ניין, ער וויל אויך הערן אז די דין פון א עובר קלוט במעי קליטה וואס איז געשטארבן איז יא מטמא. איינמאל איך ווייס שוין די הלכה קען איך שוין דרש'ן די פסוק פון ר' נחמן בר יצחק צו פארברייטערן און לערנען אז די טומאת נבילה ביי א עובר גייט אן ביי יעדע בהמה טמאה און אפילו ביי א עובר פון א חזיר וואס פרסותיו זענען צדיקות. קומט אויס די מסקנא, we cover it all, יעדע אימא וואס איז געשטארבן ביי בהמה טמאה איז מטמא אזוי ווי א נבילה, אפילו עס איז נאך אלץ ביי די מאמע. רבי סטעפאנסקי האט נאכגעזאגט זייער א אינטערסאנטע רמבן, רבי דוד שמואלסקי שווער צו טרעפן, we couldn't find it, אויב איינער ווייסט ווי ס'איז, אדרבה would be very appreciated. אז טאמער א מענטש לאמיר זאגן איז חס ושלום ביי א מדבר, ער טרעפט זיך אין א מדבר ער האט נישט קיין עסן, האט צוויי choices, ס'איז א פיקוח נפש ממש, האט א choice אדער צו עסן פון א פערד, אדער צו עסן פון א חזיר, וועלכע זאל מען בעסער עסן? פון א פערד, פארוואס? ווייל א חזיר איז like so, ס'איז אזוי עקלדיג, ס'איז א נבילה, טרייף איז אויך, א פערד איז אויך טרייף, אויך א נבילה, so רוב ראשונים האלטן ס'נישטא קיין נפקא מינה, אבער די רמבן, אזוי האט ער נאכגעזאגט אז די רמבן זאגט ס'איז בעסער צו עסן פון חזיר, פארוואס? היות ער האט לכל הפחות איין סימן טהרה, און די רמבן האלט אז פאר יעדע סימן טהרה or lack of באקומט איז מען עובר א separate איסור, קומט אויס ביי די חזיר ביסטו נאר עובר איין איסור, versus די סוס ביסטו עובר צוויי איסורים ממילא איז בעסער צו עסן די דבר אחר. ס'איז זיכער נישט גוט, מ'רעדט פון א מצב פון פיקוח נפש, you have a choice, אדער א פערד אדער א דבר אחר. לויט די רמבן וואלט מען געדארפט עסן די דבר אחר versus די פערד, on that note, thank you for listening און לאמיר אפטיילן די שיעור, דאנקען עפי פאר דערמאנען אפצושטעלן די שיעור.